Syalom. Hami parhalado HKBP Kebayoran Baru pasahathon tabe dohot horas ma di hamu saluhutna na mandohoti parmingguon di bagas gareja on, manang melalui live streaming manang na di dia pe maringanan. Selamat hari Minggu ma di hamu saluhutna. Selamat hari Minggu. Tapasonang ma rohanta, tapungka ma masuk. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 9, ayat 1 dohot 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Parangehon hamu ma na tama di Tuhan i, marguru tu sandok lomo ni rohana, marparbuehon marhitehite saluhut ulaon na denggan. Oloi hamu ma Jahowa marhitehite las ni roha, ro be ma hamu tu jolona marhitehite olopolop. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami parasi roha na sumurung, sai togihon ma hami tu Anakmu, asa Ibana nampuna hami. Lehon ma di hami haporseaon na sintong, asa holan Ho sambing haposannami. Unang loas huriam marhaposan tu angka na di hasiangan on, ai holan Ho do haposan dohot haporusan. Sai asi ma roham, patuduhon tu hami dalan tu hatuaon, asa jumpang hami asi ni roham na godang i, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 27, ayat 4 dohot 7. Tatangihon ma patik ni Debata, i ma sian Markus bindu 8 ayat 34. Laos dijou ma natorop i rap dohot siseanna, didok ma tu nasida: Nasa na giot mangihuthon Ahu, disoadahon ma dirina, dituhuk ma silang na tu ibana i, ihuthon ma Ahu. Antong rap mangido gogo ma hita tu Debata laho mangulahon patikna. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 164 ayat 2 dohot 3. Tatopoti ma dosanta tu jolo ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon sintong na mangolu Ahu, ninna Tuhan Jahowa, tung na so lomo do rohangku mida hamatean ni parjahat, na lomo do rohangku mida hamumulak ni parjahat i tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hundul ma hamu. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 174, ayat 3 dohot 4. Tatangihon ma hata ni Debata turpuk epistel di ari Minggu on, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 82, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 8, tajaha ma marsingkat soring. Ende sian si Asap. Tindang do Debata di bagasan luhutan ni debata, mandabu uhum do Ibana di tongatonga ni angka panguhum. Patingkos hamu ma uhum tu na metmet dohot tu na sopot so marama, ondihon hamu ma na dangol dohot na pogos. Ndang mananda nasida, jala ndang olo nasida parrohaon, sai mandalani di haholomon do nasida, jadi reberebe ma sude angka ojahan ni tano on. Alai atik pe songon i mate do hamu songon jolma hian, jala tinggang do hamu songon rajaraja na asing sada. Hehe ma Ho, ale Debata, sai uhum ma tano on, ai guru di Ho hian do angka parbegu sudena. I do sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 716 ayat 1 dohot ayat 3. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasai i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabe sian parlipia, dohot so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na boti di panguhuman ni si Pilatus. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Hundul ma hamu. Tabege ma tingting di hurianta. Tingting di hurianta, Minggu tanggal 14 Agustus 2022. Parjolo, goar ni Minggu sadari on i ma Minggu Pasiaon dung Trinitatis, dohot topik Polin mangihuthon Jesus. Paduahon, parguru malua taon ajaran 2022 dohot 2023. Hombar tu program kerja ni hurianta taon 2022, naeng mulaanta ma pangajarion tu parguru malua angkatan 2022 dohot 2023. Hombar tusi, pinangido ma tu na naeng marguru malua asa mandaftar marhite na mangisi formulir na diparade ni huria. Pendaftaran ditutup sadari on, Minggu tanggal 14 Agustus 2022. Ari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 pukul 16 WIB, pertemuan calon parguru malua dohot natoras maringanan di Serbaguna A. Patoluhon, pasahat pelean tu jolo. Sadari on, Minggu tanggal 14 Agustus 2022, pasahat pelean tu jolo do hita baen tumpakta bantuan renovasi kantor distrik Sopo Marpikir lantai onom. Mardomu tusi kantong persembahan sada A, sada B dohot dua dipatupa andorang so jamita. Paopathon, rapot parhalado partohonan atau rapat evaluasi. Sadari on, Minggu 14 Agustus 2022 pukul 13 WIB, dung simpul parmingguon bahasa Indonesia manogot pukul 10, dipatupa do rapat parhalado partohonan HKBP Kebayoran Baru, i ma rapat evaluasi. Pinabotohon tu sude parhalado partohonan dohot calon sintua sebagai peninjau asa mandohoti rapot i. Palimahon, Konven Pelayan Penuh Waktu Distrik 8 DKI Jakarta. Ari Senin tanggal 15 Agustus 2022 pukul 9 WIB, dipatupa do Konven Pangula na gok tingki, nihasuhuthon ni HKBP Resort Kebayoran, HKBP Resort Kebayoran Selatan, HKBP Resort Srengseng, HKBP Resort Pasar Minggu, dohot HKBP Resort Pitukangan, lima resort. Maringanan di HKBP Kebayoran Baru. Pinangido tu sude pandita dohot pandita pensiun HKBP Resort Kebayoran rap dohot keluarga asa mandohoti ulaon i. Paonomhon, HUT 17 Agustus, Seksi Kemasyarakatan. Ari Rabu tanggal 17 Agustus 2022 pukul 10 WIB, dipatupa do upacara bendera 17 Agustus, laos diuduti lomba perayaan. Maringanan di alaman gereja. pinabotohon tu sude ruas asa mandohoti ulaon i. Hatorangan boi ma tajaha di warta cetak. Papituhon, pertukaran mimbar se-Distrik 8 DKI. Ari Minggu tanggal 21 Agustus 2022, dipatupa do pertukaran pelayan firman se-Distrik 8 DKI Jakarta. Goar-goar ni parjamita boi ma tajaha di warta cetak. Paualuhon, HUT PGI Wilayah Jakarta Selatan, ari Rabu tanggal 24 Agustus 2022, pukul 8, sahat tu na simpul dipatupa Komisi Perempuan dan Anak PGI Wilayah Jakarta Selatan, perayaan HUT Kemerdekaan RI na pa-77 on dohot tema Pulih Lebih Cepat, Bangkit Lebih Kuat, atau Yesaya 61 ayat 3 sahat 4. Maringanan di HKBP Kebayoran Baru. Pinangido tu sude ruas asa mandohoti ulaon i. Pasiahon, partangiangan sektor. A. Ari Selasa tanggal 16 Agustus 2022 pukul 18 WIB, dipatupa hurianta do partangiangan sektor satahi na nihasuhuthon ni keluarga Inansius Panggabean Inang boru Manurung, maringanan di ruang serbaguna A, na niuluhon Pendeta Farison Rajoki Pasaribu. B. Ari Selasa tanggal 16 Agustus 2022 pukul 18 WIB, dipatupa hurianta do partangiangan sektor Sion na nihasuhuthon ni keluarga Sintua Parpunguan Pakpahan Inang boru Gultom, maringanan di ruang serbaguna C, na niuluhon ni Pendeta Luhut Simbolon. Pinangido tu sude ruas asa mandohoti partangiangan ni ganup sektor na be. Pasampuluhon, seksi remaja. Sadari on Minggu tanggal 14 Agustus 2022, i ma We Talk remaja na pa-21-hon. Tu ianakhonta horong remaja. Pinangido tu angka natoras asa dohot memotivasi angka ianakhonna remaja laho mandohoti We Talk on. Jadwal boi ma tajaha di tingting cetak. Pasampulusadahon, naposo. Ari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022, HKBP Kebayoran Baru mandohoti mini choir competition maringanan di Gedung Serbaguna Yayasan PPGS, Ruko Tematik, Blok J 22, Paramon Gading, Serpong, masuk pukul 9 WIB sahat tu na sidung. Pasampuluduahon, selamat ulang tahun ari hatutubu dohot ulang tahun ari parbagason. Parhalado dohot ruas ni hurianta pasahathon selamat ulang tahun ari hatutubu dohot selamat ulang tahun ari parbagason tu sude ruas ni huria na tubu manang marbagas di tanggal 14 sahat tu tanggal 20 Agustus. Sai Tuhanta ma na mamasumasu, molo tung adong ruas ni hurianta na so tarsurat dope goarna di tingting na ulang tahun i, dipaboa ma tu ganup sintua sektorna manang tu sekretariat. Pasampulutoluhon, angka tingting na so nijahahon hombar tu tingting cetak sadari on, denggan ma tajaha. Songon i ma sahat ni tingting di hurianta di bagasan Minggu sadari on. Taingot be ma manangiangkon i tu jolo ni Tuhanta. Puji-pujian sian NHKBP. Shalom. Horas ma di hita saluhutna. Kami Paduan Suara Naposo Bulung HKBP Kebayoran Baru memohon doa serta dukungannya dari Opung, Amang, Inang, Abang, Kakak, serta jemaat semuanya. Dikarenakan kami akan mengikuti lomba paduan suara di HKBP Gading Serpong pada hari Sabtu tanggal 20 Agustus mendatang. Tentunya kami juga mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta Resort, Ketua Dewan, serta pihak lainnya yang telah mendukung kami dan mendoakan kami sehingga terlaksananya acara ini. Daripada itu, kiranya kami memohon doa dan dukungannya. Tuhan Yesus memberkati. Pujian pada-Mu. Ya Tuhanku, Engkau bukalah bibirku, agar kuberitakan pujian pada-Mu. Ya Tuhanku, Engkau bukalah bibirku, agar kuberitakan pujian pada-Mu. Ya Tuhanku, Engkau bukalah bibirku, agar kuberitakan pujian pada-Mu. Bangkitkanlah kembali padaku kegirangan karena selamat yang dari-Mu. Betapa mulianya nama-Mu, ya Tuhan, nama-Mu di seluruh bumi. Dan keagungan-Mu mengatasi langit, keagungan-Mu dinyanyikan. Betapa mulianya nama-Mu, ya Tuhan, nama-Mu di seluruh bumi. Dan keagungan-Mu mengatasi langit, keagungan-Mu dinyanyikan. Apakah manusia itu sehingga Engkau memperhatikannya? seperti bayang-bayang lewat, seperti bayang-bayang lewat. Bersyukurlah pada Tuhan, sebab Tuhan itu maha baik. Bahwasanya untuk selamanya, untuk selamanya kasih setianya, kasih setianya selamanya, kasih setianya selamanya, kasih setianya selamanya, kasih setianya selamanya, kasih setianya untuk selama-lamanya, kasih setianya untuk selama-lamanya. Aku hendak mengagungkan, mengagungkan Kau Allahku, ya Rajaku, seterusnya, selamanya, selamanya. Kasih setianya untuk selamanya. Haleluya. Pujilah Tuhan yang di sorga, Chandra Kartika dan mentari, malaikat serta bala sorga, semuanya memuji Tuhan. Puji-pujilah Dia, sangkakala, gemus kecapi Dia, gemus kecapi Dia, gemus kecapi Dia. Dengan ceracap berdecit berdecak, dengan ceracap berdecit berdecak. Biarlah segala yang bernafas puji Tuhan. Biarlah segala yang bernafas puji Tuhan. Biarlah segala yang bernafas puji Tuhan. Haleluya, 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 haleluya. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 238 ayat 1 sahat ro di 3, huhut pasahat pelean 1A, 1B dohot 2. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate roha dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Amin. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, hita nuaeng na marpungu di bagas gareja on, laos songon i nang di hamu saluhut na huhaholongi hami, na mandohoti parmingguan on sian angka inganan bagasta be, hupasahat hami ma tu hita. Selamat hari Minggu ma di hita. Barita na uli sian hata ni Tuhanta di minggunta sadari on, minggu na pasiahon dung Trinitatis, i ma sian Evangelium ni si Lukas, bindu na pa-12-hon, mamungka sian ayat 49 sahat ro di ayat 53, songon on ma didok, tangkas ma tapaihutihut. Na ro do Ahu mandanggurhon api tu tano on, dihasiholi nasa rohangku do anggiat harugalak nian. Alai didihononhon do tu Ahu paridion jala mansai bobos do rohangku, saleleng so tulus dope i. Na dirimpu rohamuna do na laho mangalehon dame Ahu tu atas tano on umbahen na ro? Nda tung. Hudok ma di hamu, panirangon do tahe. Ai olat ni on ma maralo lima halak na di sada jabu, na tolu maralohon na dua, jala na dua maralohon na tolu. Maralo ma ama tu anakna, anak i tu amana, ina tu boruna, boru i tu inana, simatua boru tu parumaenna, parumaen i tu namboruna. I do sahatna. Hamu angka dongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, hea do merengek manja sahalak ina tu suamina. Ala didok rohana, sai songon na so dos do parngoluonna dohot parngoluon ni dongan ni suamina on saulaon, dos do pangkatna, dos jabatanna, alai beda penghasilanna. Didok inanta on ma, Pak i, aku udah dari rumahnya Pak Parni. Kulihat rumahnya besar seperti gedongan, ninna. Rumah kita dari dulu seperti ini aja. Mobilnya Alphard. Mobil kita mobil danga-danga. Nah, lihat istri Pak Parno itu, tangannya semua sama kupingnya penuh berlian. Lihatlah mama ini, nah. Papa kan sama jabatannya dengan dia. Ro ma amanta on mangalusi. Sebenarnya sama jabatan kami, tapi nggak sama penghasilannya. Dia pintar, ninna. Loh, kenapa Bapak tidak bisa seperti itu, ninna. Ro amanta on mandok, Mama nggak tahu bahwa saya sudah sintua? Nga sintua amanta on. Dung sintua ibana na naeng dohononna, saya tidak bisa seperti Pak Parno itu lagi. Saya terima apa adanya, ninna. Sai tong ma marengek-rengek inanta on. Ro ma amanta on mandok, udahlah, kalau begitu, itu aja suamimu. Lagi pula kau kan masih cantik, ninna. Hamu angka dongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, bahasa na kontroversial do dipasahat Jesus di minggunta sadari on. Haru hata na lambok sipata ditawarkan, jangan-jangan masih ada yang menolak. Aut sura adong tawaran tu sada keluarga yang sedang keruh, aku datang, kami mau datang untuk mendamaikan, ninna. Masih lebih tinggi gengsinya, mungkin menolak. Kami nggak perlu didamai-damaikan, ninna. Itu sudah tawaran yang baik. Sudah tawaran yang penuh dengan persahabatan. Tapi belum tentu itu boleh kita terima. Hape anggo Jesus di bagasan turpukta on, justru bahasa yang sepintas songon na mengerikan do begeon. Umbahen didok nangkin di turpukta on, na ro do ahu mandanggurhon api tu tano on. Jala di udutna muse didok, na laho manirang do, hudok ma tu hamu, panirangon do tahe, pemisahan. Akan berpisah ayah sama anaknya, suami sama istrinya, orang tua dengan anaknya, parumaen tu simatuana, simatua tu parumaenna, inna. Anggo na parpudi on, tradisi na biasa nami ate, ndang pola hata ani, parumaen tu simatua, simatua tu parumaen, nga ndang pola hal na asing be, sering do tanding-tandingan. Alai na naeng antusanta yang mau kita pahami ketika Yesus mau mengatakan naeng panirangon, pemisahan, pemisahan yang bagaimanakah? Nga tadok nangkin kalau halak menawarhon untuk mendamaikan itu juga masih mungkin kita tolak. Ah, nggak usah urusi keluarga saya. Hape apalagi ma didok haroro ni Jesus naeng memisah. Boro-boro mendamaikan, apalagi mau memisah, pasti akan ada penolakan. Sering do di angka kenyataan na taadopi, ketika ada bahasa-bahasa, pernyataan-pernyataan kontroversial, akan banyak tanggapan-tanggapan. Bahkan mungkin ada suara-suara yang miring, suara yang sinis, yang tidak menyenangi ketika itu telah meluas dan melebar. Alani i do unang gagal paham hita mangantusi apa yang mau dikatakan Yesus sesuai dengan topik minggu kita hari ini. Kalau kita mau menjadi pengikut Yesus secara total, di hata Batak, polin mangihuthon Jesus. Boha do mangihuthon Jesus secara total? Boha do polin mangihuthon Jesus? Ketika kita mau menyatakan diri menjadi pengikut Yesus secara total adalah mengikut Yesus dengan seluruh kehidupan kita yang baru yang telah dibawakan oleh Yesus. Dengan keberanian meninggalkan kehidupan-kehidupan yang lama. Ingkon adong do habaranion di hita manadingkon kehidupan yang sudah kita tinggalkan. Songon halak Batak, dung dijalo barita na uli, maka konsekuensinya adalah mau meninggalkan segala berhala, segala paham-paham primitif, segala paham-paham yang merugikan. Karena kita telah ditawarkan suatu kehidupan yang baru. Nunga dibuat Jesus sada kehidupan yang baru. Maka ketika kita menyatakan melalui baptisan sudah menjadi pengikut Yesus, maka tak boleh menjadi pengikut-ikut. Tidak boleh yang ikut-ikutan, tetapi harus yang menjadi pengikut secara total. Alani i do jotjot dikaithon tu jamita na di ari Minggu i, jangan-jangan kita ini adalah pengikut-pengikut yang masih penuh dengan kepura-puraan. Mansai godang dope sikap ni halak Kristen, sikap kepercayaannya, sikap keimanannya, masih sikap yang berkamuflase, sikap yang penuh dengan sandiwara. Anggo berengon penampilanna, songon angka nangkon ma ni penampilanna nangkin, kan kita sambut dengan tepuk tangan, dengan meriah, mantap. Alai holan hubereng nangkin adong sada dua tolu mulai meninggalkan ibadah, loh. Mau pengikut Yesus yang setia na marsihohot do? Bukan Yesus yang mau kita muliakan? Seharusnya ketika kita menampakkan diri menjadi pengikut Yesus, maka seluruh gerak hidup kita ini harus kita nyatakan, kita nampakkan, kita munculkan dengan segala keikhlasan, dengan segala kesungguhan. Ndang adong tawaran yang lain saat kita mau menyatakan menjadi pengikut Yesus secara total. Polin ninna di hata Batak, murni. Itu makanya digambarkan tadi, na mandanggurhon api do ahu. tu tano on. Molo di Alkitab, ketika digambarkan sebagai api, biasanya fungsinya adalah fungsi yang memurnikan. Molo di ilmu fisika, api adalah ketika itu menjadi pemanas terhadap logam yang masih baru digali, maka api inilah nanti yang akan memisah antara logam-logam yang mulia dan logam-logam lainnya. Dilebur. I do na naeng dohonon ni Jesus. Dia akan datang menjadi pemisah. Artinya, orang yang telah menerima Yesus dan mengikutinya secara total tidak akan berkompromi dengan dunia ini, tidak akan mau mengadakan persekongkolan, tidak bernegosiasi dengan hal-hal yang tidak diinginkan oleh Tuhan. I do umbahen na amanta i nangkin, nang pe songon i manja inanta i, biasanya suami takluk karena rengekan manja daripada seorang istri. Hea do didok sahalak peneliti, boasa godang suami na korupsi, ternyata sebagian besar adalah juga karena rengekan sang permaisuri. Pintor luluh do antong pangkilalaan. Pak e, molo pintor inna kan, antar disandarhon muse ma antong kepalana tu bahunta i, kok nggak bisa gini, Pak e, inna. Ya udahlah, nanti kuusahakan. Antar inna hita ma on ma antong kan. Alai didok Jesus tidak. Kepentingan anakmu pun harus tinggalkan kalau hari Minggu ini, Pak. Aku udah lama nggak pernah ke Ancol, mumpung hari Minggu. Boi do hita manirang dirinta sian kepentinganna? Mau kita katakan, "Oh tidak, Nak, ini hari Minggu, hari Tuhan. Hari Minggu itu bukan hari untuk rekreasi, bukan hari untuk istirahat. Hari Minggu adalah hari untuk bersekutu dengan Tuhan." Itu pemisahannya, kepentingannya yang dipisahkan antara orang yang masih dikuasai kepentingan dunia dan juga antara orang yang sudah menerima Yesus, yang sudah mengutamakan Yesus di dalam hidupnya. Apapun kepentingan-kepentingan yang lain, kalau ada kepentingan yang paling utama untuk Tuhan, katakan, "Daong. Ndang boi, Amang, sadari on ingkon partangiangan do hami, sadari on ingkon marminggu do hami, molo angka amanta sintua, sadari on ingkon marrapot do hami, unang ma jo, Amang, unang ma jo sadari on." Keberanian seperti itu yang dikatakan untuk memisahkan kepentingan kita dengan orang lain. Alai adong do halak tong mandok songon on kan. Ai toe ma jo. Ai boi hita ari Minggu on marpungu-pungu, inna. Ba unang ma tulang. Ai ari Minggu do parmingguon di hurianta, inna. Ah, udahlah. Hari Minggu kan nggak sekali ini, kan ada lagi minggu depan, inna. Itulah tawaran-tawaran yang harus kita menangkan. Molo pengikut Yesus yang mau mengikut Yesus secara total na polin, ingkon dohononna do, kalau untuk Tuhan harus didahulukan. Alani aha? Karena hidup kita ini dari Tuhan. Kesempatan yang kita dapatkan pun daripada Tuhan. Kalau dia katakan hari Minggu itu ada juga minggu-minggu depan, jangan-jangan kesempatan Anda tidak ada lagi untuk minggu depan. Nga pasti ho mangolu tu minggu depan? Ada jaminan? Maka ketika hari ini kita masih diizinkan Tuhan, hari ini juga hidup kita harus secara total untuk Tuhan. Kita berikan untuk Tuhan dalam seluruh aspek-aspek kehidupan. I do pemisahan i. Dipisahkan dari kepentingan-kepentingan ni pardagingon. Ala kepentingan pardagingonta on, molo dung jumolo kita mengutamakan kepentingan untuk Tuhan, maka kepentingan-kepentingan seluruh kehidupan kita akan ditambahkan. I do umbahen na didok, jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata, dung i tambahononna ma Alphard, tambahononna ma Mercy, tambahononna ma Rumah Gedung, di Podomoro dohot angka na asing, tambahononna do i. Cari dulu kerajaan Allah, utamakan dulu Tuhan. Ketika kita menata hidup kita ini mengutamakan untuk Tuhan, hidupmu akan tertata, teratur, rapi, ulet, kuat, dan tangguh, sehingga kau akan mendapatkan segala yang mau kau dapatkan. I do na naeng togihonon ni Minggunta sadari on. I do na naeng dohonon ni Jesus tu hita, termasuk di tengah-tengah kehidupan, di dalam keluarga. Terkadang adong do dalam keluarga, sebenarnya keluarga itu tidak ada perseteruan. Tetapi individu-individu dalam keluarga mengimani nilai kebenaran yang berbeda, maka pada saat itulah terjadi pertentangan iman. Itulah pemisahan yang dikatakan Yesus. Himpal do hita di jabu i, satu atap. Tetapi ketika ada nilai kebenaran yang berbeda, maka sebagai orang yang menjadi pengikut Yesus harus tetap kita katakan, kalau kebenaran kita nyatakan, kita tegakkan kebenarannya. Antong boha do na sebenar i? Lama-kelamaan, ketika kita hidup dalam kebenaran, maka orang-orang yang melakukan kesalahan suatu saat juga akan terikut melakukan kebenaran. I do umbahen na nidok tu angka ama, mamodai anakhon, menasehati anak, jangan kata-kata. Anak-anak sudah pintar sekarang. Nak, kau harus rajin-rajin kerja begini-begini. Ah, teori, nga inna. Tapi mau kita ajarkan dia rajin, kita rajin sendiri dulu di rumah. Ndang pola maila hamu angka ama i manapu jabu. Ndang pola maila manuci piring. Ah, itu pekerjaan ibu, tidak. Kalau mau mengajarkan sesuatu nilai kebenaran, maka orang itu akan melihat kebenaran itu sendiri. Lama-kelamaan, maka dia akan mengikut di dalam hidup kebenaran. Itu yang mau dikatakan, boha ma asa songon halak siihuthon Jesus hita, boi hita di bagasan ketetapan hati, tidak berkompromi. Nga taboto disi angka pergabus. Anak muda sudah tahu di situ orang yang ngumpul hanya mau mengkonsumsi narkoba. Ngapain lagi kita harus bergabung dengan mereka? Maka kita harus bisa memisahkan diri supaya kita jangan terkontaminasi. Asa boi polin, taantusi do polin, murni keikutsertaan kita, kesetiaan kita kepada Tuhan. Alani i ma hamu angka dongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, mengikut Yesus secara total mengharuskan kita untuk tidak lagi terkontaminasi dengan hal-hal yang duniawi ini. Dan sejatinya, ketika kita menetapkan hati kita dengan tekad, dengan tulus, dengan kemauan yang sungguh-sungguh, tak ada yang tidak bisa kita lakukan. Sekali kita katakan, "Aku mau mengikut Yesus," maka bulatkan tekadmu, sehingga apa pun di kiri dan di kananmu, apa pun yang mau menggoda dan merayumu, kau akan katakan, "Bye-bye, aku mau bertemu dengan Yesusku." Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhannami, mauliate ma dipangkulingi hatam hami di minggunami sadari on. Asa polin hami mangihuthon Ho. Sapala naung hujalo hami Ho gabe Tuhannami, Ho ma nang huparsigantungkon hami. Huboto hami Tuhan, mansai godang elaela ni portibi on, na boi sipata manggugai haporseaonnami. Tarlumobi di tongatonga ni nang keluarga, boi do beda laho mameakkon nilai-nilai kebenaran. Alai naeng ma boi hupeakkon hami nilai kebenaran na sian Ho, asa polin hami mangihuthon Ho. Ale Tuhannami, songon i ma nang di bagasan sadari on, di na rap hami dohot angka ianakhonnami, naposo bulung ni huriam, na naeng mangihuthon festival. Loas ma Tuhan marhite kegiatan on, menempa mereka menjadi pengikut Tuhan yang setia, bahwa apa yang mereka lakukan semata-mata untuk kemuliaan Tuhan, bukan mencari popularitas murahan, bukan mencari popularitas diri, tetapi menjadikan Tuhan yang termuliakan di dalam kehidupan mereka, agar mereka juga boleh Tuhan menjadi pengikut Yesus dengan memberikan kehidupannya secara total, memberikan kesungguhannya secara total, tidak hanya mengumandangkan lagu pujian, tetapi sekaligus hidupnya turut menjadi pujian, turut menjadi persembahan kepada Tuhan. Mauliate ma Tuhannami, pasupasu ma hami saluhutna, asa tongtong huihuthon hami Ho dohot polin, asa tanda hami naung tardidi di bagasan api parpitapitaanmi, di bagasan Tondi Porbadia, na manirang hami sian angka hagiot ni portibi on. Hutangiangkon hami ma Tuhannami di bagasan manogot on, angka dongannami ruas ni huriam, na so boi rap dohot hami, ala tongon dope nuaeng di bagasan angka parsahiton. Huboan hami ma angka amanami, inanami, naung leleng peak di angka bagasna be, di bagasan parsahiton, asi roham Tuhan topot nasida, asa tongtong sabam rohana, margogo, jala tongtong Ho diparsihohot, laos songon i dohot sude keluarga na patureturehon, asa anggiat tongtong Tuhan di bagasan kesabaran nasida, mangalehon sude holong ni rohana, patureture na hinaholongan ni rohanasida na di bagasan parsahiton. Alai adong do dongannami nuaeng na tongon dirawat dope di rumah sakit. Huboan hami ma inang Rouli boru Sibarani na dirawat di rumah sakit. Songon i dohot amang Anwar Lubis na di rumah sakit pusat Pertamina. Songon i nang inanami inang Nyonya Arta Tampubolon boru Sirait na tong dirawat di rumah sakit. Tuhan asi roham, Ho do pangubati na sumurung, surdukkon tanganmu, asa mamasumasu Ho di sude pangubati dohot ubat na pinanganna, parhiteanmu ma i, laho mangalehon hamamalum di parsahiton di nasida. Songon i ma Tuhannami, hutangiangkon hami ma nang angka dongannami na mandalani dope isolasi mandiri ala terpapar Covid-19. Asi ma roham, pasupasu ma sude proses pangubation, perawatan pemulihanna, asa tumibu nasida malum, boi hami rap marsaor di tongatonga ni huriam. Hutangiangkon hami ma Tuhan sude nang angka program di tongatonga ni huriam, di rapot na naeng patupaon ni huriam, rapot parhalado partohonan, marpardomuan ma i tu evaluasi di angka program keuangan di huriam on. Ho ma Tuhan na manghehei roha ni sude ama inanami parhalado, asa rap hami mamingkirhon angka ulaon di tongatonga ni huriam on, laho mardalan tu jolo, mangeahi angka na dumenggan dope Tuhan, asa lam uli pangkobasionnami di huriam on, asa lam marsangap Ho Tuhan, jala asa lam tarpasupasu hami. Hutangiangkon hami ma Tuhannami, nang pamarentanami, tarlumobi ma di partingkian on, di naung mandonok hami laho merayakan pesta perhelatan akbar peringatan hari ulang tahun kemerdekaan ni negaranami on na pa-77-hon. Pasupasu bangsonami on, pasupasu pamarentanami. Anggiat ma marhite peringatan perayaan kemerdekaan on membangkitkan semangatnami, Songon naung merdeka hami, Ho do mangalehon kemerdekaan i. Basabasam do i. I do didok di pembukaan ni Undang-Undang Dasar 45 na huhaporseai hami i. Alani i molo basabasam do i Tuhan, naeng hupangke hami kemerdekaan on, ndada ma laho mangulahon angka kebebasan na kebablasan, alai kebebasan na terhormat, kebebasan na boi Tuhan mengangkat harkat dohot martabat di tongatonga ni parngoluonnami. Alani i pasupasu ma nang pamarentanami. Mauliate ma Tuhannami, di bagasan Jesus martangiang hami. Amen. Marende ma hita, laos tingki marende tapasahat ma peleanta tu jolo. Molo Ho do huihuthon, dame sonang rohangki. Sai horas jala martua, na sonang i dompakmi. Ho tongtong ihuthononku, Jesus na malua. Ho sambing na oloanku, alani martua au. Na rade do au manaon mangasahon padanmi. Molo Ho na manggogoihon talu haholongon i. Ho tongtong ihuthononku, Jesus na palua. Ho sambing na oloanku, alani martua au. Hupelehon ma diringku mangihuthon lomomi. Ndada be na olo salpu ndang manggohi roha. Hita saluhutna. Ho tongtong ihuthononku, Jesus na palua. Ho sambing na oloanku, alani martua. Tapasahat ma pelean na tapapungu on tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Di hamuna amanami, inanami, ruas ni huria na marpungu nuaeng di bagas gareja on, songon i nang di hamu saluhutna na huhaholongi hami, na mandohoti parmingguan on sian tonga ni bagasta rap dohot angka keluarga, hami na manghobasi parmingguonta di bagasan minggu manogot on, hupasahat hami ma tu hita. Selamat hari Minggu, Tuhanta ma na mamasumasu, horas ma di hita.